we are going to install QtCreator through the terminal. Vamos a instalar QtCreator a través de la terminal. Contraseña, password, enter directly, because Y is capital, which means it's the default option. Esta letra en mayúscula significa que es la opción por defecto. Damos a enter y listo. Okay. Va a resultar necesario en esta versión default Qt5 default. In this Ubuntu we need Qt5 default, o si no 4, pero es diferente, or if not Qt4, but it's different. Almost there, casi ahí. QtCreator, but by default, por defecto, on Qt, choose, next. Bien, good, but maybe this is ugly, so we can change this in help. Podemos quitar esto feo en ayuda, about plugins, Clang, code model, fuera. New project, choose Untitled 1. Okay, perfecto. Si Qt5 no fue detectado, if Qt5 was not detected, options, we're missing kids. In Qt versions, you should directly add bin qmic, only if there are mistakes, solo si hay problemas. Y lo último, the last thing, if we want GCC or G++, then simply sudo apt install which is good, que es bueno, porque así compila, that way it compiles using it. We can see in tools options, podemos ver en tools options, compiladores, detectados, detected, kit, GCC para C++, GCC for C++. Okay, that's good. Any recent project, and run. Just play here. Okay.